APHLC Rat Chari Asong pen pherangke amei kangni. Silonijan North Eastern Range kaparlo Madhuram Terang arong along Forest Right Act 2006 aron pen longle apatta keron pon. Sarthe Tokbi arong along HS lapen HSLC anparta BJP kehai atum aphan karcho jaimek padopon. Pini adap abirta along pen kadokave aphan tame adap keme akardom nangpajir-iklo. Tangte pini adap abirta arju-ik tha. Tangte pini adap abirta abangke kangton-iklo, kadokave tame dome thakme, kurvangthu. All Party Hills Leader Conference, Lumbajong lapen Dhansiri Constituency Committee atum pen chelangsi Vosik niphai sirkep 2026 arni APHLC tiripi asai hem along pherangke amei kangni. Sonsi bangso pherangke amei along pen APHLC klembarim lamjai sarpo Angtong Ingti Kathar aphan APHLC Rat Chari Asong pen kesor plot ke mepiklo, anparta alangli ke APHLC asong aphan kedamtang apor pen tame nangkethakdunji pu aphong aphonglo puta akoi pipon. Lasi alangli ason party along kedodun ke ingthakso ason. Lasi non pen ke APHLC asong ansose si ingdangthupo. Ingti asangho kave pensi puta Dhansiri CC amaiphu Mohon Singh Tokbi pen lamthe arbokpon. Potmani atum laso meet press ingni nangkok ma, media along do nangkok ma, lake non het, Central Committee APHLC pen expel Angtong Ingti Kathar aputhak si non la media nelitum do nangkoklo. Alangli kaningje chokchepin nelitum la media along ketheklong ateng ke, alangli aphrang keklem kedam laso pen asap ta chingbar amde. Alangli abangke aphrang pen meeting punon nangdun ahut ta alangli, chelang nodak titi. La President Sar J I Kathar vangdet aphisi alangli abangke meeting ta nang-attend dun rong. Lason pina amat APHLC meeting ahut ta sabo chelang nodak, lason aphrang pen ta dover. Pi apot ma pu non aphi ansi chinine. Alangli lason party kethakji aphan loksi aphrang pen, akemang dokok. Amatsi non ma klangdak hangyanglo. Non alangli media along kaningje ateng ke party, formji pusi alangli pangdaklo. Lasi lason ke khei longri kachesong along abangke lake isi aketit kup thetan lo lake. APHLC along dobom aphi ahut ta ingthakso dokok. APHLC, peaceful avedet ason dokok alangli. Lasonsi, kechokche akam abangsi klempik, klempik lapu Angtong Ingti abang. Angtong Ingti APHLC pen damjui. Lake mepiklo. Alangli dokok ajoine si nelitum batai batai ta election remver. Lasi isi angki hekjoklo pusi nelitum pudamji. Athe alangli election aphrang te isi ma isi akechokche paklangver. Lamasi, election abangke haihedet titi la Angtong ajoine pen. Lasi, rat aphan ta pachinilo, la Angtong Ingti damjui pen ma ilitum APHLC ke ingtangpikpo. Aru se, strongpo. Halapu Lumbajong CC amaiphu David Kathar pen setame Karbi Anglong pen bangpho MLA atum minister arpu chepalongdun thekthe. Anparta inut Karbi Anglong arat keduk kesung keboi aphuthak thang chinine inut elong aso kalidet MLA Krishnendu Paul aphan HAD minister kepidet abangke akesung si thetanglo puta ningjepon. Lapen inglong aso aphan akelang plot ajoklo puta Kathar asangho pen lamthe paklangponthu. Bang akhei atum minister kelongsi congratulation kipidun. Ante ilitum a-Karbi akhei atum dak MLA kehai avedet ma ho? Bangpho MLA kehai do ladak Karbi Anglong pen, komat ma lo, neli amen pu-et punon. Niso Terangpi, Tuliram Ronghang, Lunsing Teron, Surjo Rongphar, Habe Teron, la alanglitum bangpho ke Karbi Anglong pen MLA kehaidun atumlo. La alanglitum si minister longnai ho. Ladak komane, ha konane kedo keche aso le ladak Karbi Anglong along ke HAD minister nangman nangji kali. Lasi la alanglitum bangpho aphan neli kapinrem kali, nanglitum labangso chethekdun longledet ma? Nanglitum la, nanglitum methang labangso minister anghoi kelongji alar bang aphan kepek rong aputhak nanglitum pini arni kopi pusi BJP along kedo Karbi atum lapen BJP along kethek kere atum pini arni pi apotsi ase chibihai hetelo. Lapen song ko-an ne ladak Karbi Anglong do, organization ko-an ne do, sitame pini arni pi apotsi nanglitum ingsamdun kliplo. Tang, ma tangte ilitum keche kebe aso aphan tong ladak ilitum Karbi Anglong kepekdet khangjanglo ma ho? BJP a-leader atum lapen la bangpho MLA aphan neli pini karjulo, nanglitum aphan neli nangkarju lahenlo, Karbi Anglong Anglong ke, Karbi Anglong district ke, nangtum keche kebe aphan tong nangtum pekdet khangjanglo ma? Ma tangte nanglitum corruption dothupik khangjang tong nanglitum la HAD minister anta nanglitum chohangdun haihedetlo ma? Neli nanglitum aphan lasi nangpuji. Athema labangso minister non amen lason henlo, non Karbi Anglong along HAD minister alangli konat asorlo? Alangli lake amen lake Krishnendu Paul. Paul pu komatlo, lake Bangali amonit. Pal. Paul henlo, Pal. Bangali amonit la. Konatlo laso amonit kedo pulangte alangli ahem ke konatlo, lake Patharkandi. Konatlo adim ke lake Karimganj asor. Karimganj asor haladaksi kethe keding amonit Karbi Anglong dak atok ano ilitum dak inglong arlok akeduk kesung Karbi akhei atum akesung akeduk kesung latum nangchiniji ma ho? Ha? La bangpho atum ho. Niso Terangpi, Tuliram Ronghang, Lunsing Teron, Surjo Rongphar lapen Habe Teron atumsi dak chiniji. Alanglitum si ladak local amonit ke ante. Pi apotlo la alanglitum la MLA anta chepalongdundedet? Lapen ako isi dothulang. Guardian Minister pu Pijush Hazarika aphansi kipi. Are konat pen a-angle si la, konat pen lo laso a-word kethap je Guardian Minister pu ke? Ha? Ladak HAD Minister pu dolo, la HAD Minister si dover nangpo, pilo Guardian Minister pu ke? Lasi BJP atum keklem kedam ke henopik khangjang. Lapen BJP along kedo Karbi atum, bang akhei atum, non Bangali Bihari atum minister kelong along nanglitum ladak social media along tok pen nanglitum congratulation kipidunji nanglitum therak tha. Neli puji pu abangke, nangli methang akhei atum longdunde set pulote nanglitum kopi apotlo, lake BJP along pen che-o-etnoi nanglitum. A-party kaprek donon. APHLC along vang-etnoi. Nanglitum keklem kedam ladak akeme nanglitum aphan nangpekji. Nanglitum MLA keman pen kopi ale dolo ladak ho? Nanglitum kopi ale dolo nangthan tha pini arni. Karbi Anglong aphan nanglitum ko-anlo keklem thekdunji? Ko-ansi nanglitum kengkam chejor unpo? Nanglitum aphan nelitum ladak pensi nangchechardet. Nangtum, nanglitum la bangpho MLA atum therak nangji, rat angno kacheklang nanglitum, nangli lam kaningje, nanglitum rat along kachipindak nangtheklong lokte, nanglitum aphan nelitum nangpinremji. Jongsi nanglitum minister chepalongdun thekthedet putangte, nelitum APHLC pen nanglitum aphan nangpinrempikji. Vosik niphai sirkep 2026 arni adap porphai 11 apor malom KAAC lapen District Administration atum chepatirpi pon pen Forest Right Act 2006 aron pen longle apatta akejoi pen keron pon. Bangso amei kechari pon lapen aluhi kepachini pon Manab Terang, aluhi sarpo amanpeng pen kachetongdun MLA Surjya Rongphar, lapen manpeng aluhi Bokajan SDO Kakumoni Saikia, MAC Sorbon Kumar Telenga, ARO Angtong Teron, Ranger Pranab Teron pen chenglok penang an kethe kiding atum chetongdunsi bangso amei along ardi pidun. ADC Kakumoni Saikia ahin pen lamthe kethan pon ke labangso longle apatta ke bang aphan jor longle. Kejor lote apatta amatsi government pen ingthan petji. Setame hem isi abang ke amen chelar un puta than pachini ponthu. Aphrang ke labangso arong ke Forest Village pulo, non abang ke Madhuram Terang arong pu chetok long peme po setame dothak peme non pusi than pachini pon. MLA Surjya Rongphar ahin penta labangso Madhuram Terang arong aphan MAC kikhi bom ahut longle apatta kepalong piji aphan klemdam ponlo setame pachun pon un-edetlo, non MLA khidun ahut ansi pachun pon longlo puta than pachini pon. MAC Sorbon Kumar Telenga ahin pen KAAC CEM Doctor Tuliram Ronghang aphan kachoro pajir pon. Labangso longle apatta keklem kedam along nangkacherapdun mate keklempi pen apot kurvangthu pajir pon. Madhuram Terang arong arat atum pen KAAC CEM, MLA, MAC, SDO atum aphan anparta Manab Terang aphan kachoro pajir pon. La-an aningkan pen kar-i alongle patta pini abang ke patta kelong apot. Pini Madhuram Terang arong along longle patta kadokave bang 70 atum aphan akejoi pen cheron pon longlo pusi birta re pon long. Bokajan Hanjanglangso pen Bisnu Lekthe nangkelo birta. Abangke forest right pu ateng pensi forest kedo, Scheduled Tribe lapen others mane tribe atum jitu niki, habit ingnam pen cherap lok atum kereng mar sai kelong atum aphan si labangso right ke feature tu so FRA 2006 aningkan pen so alu aron ateng pen lalo pini dak si kadokave, total kona 85 household atum aphan pini dak patta ron, pi pajir ponpo. Lasi laso apatta ke lake pining pen ningkan 50 aphi suse aphi si labangso apatta ke kelong lote dak an arni tame patta ave forest sorkar ke ma pini ma penap ma eviction ji hem ketharleji pu lason lok si kaphere hik kaike ta rong asar atum kaphere hik dolo, office tame pini labangso patta keron pen pilo patta ram atum tame non kedot bom adim an abangke alanglitum methang alongle lo methang thirthip labangso, koson ho approve lo laso patta abang pini dak ron ponlo lasi, choro lo ilitum CEM Doctor Tuliram Ronghang lapen Chief Minister aphan labangso aron FRA aron ateng pen forest arjo kedo ingnam arjo kedo an tame patta kipi kepajir pon thek po. Si dan suse, development akam tame nonke nangle bompo, ke nonke dak ta recognize si, revenue village asonsi mandela. Ne revenue village le forest village lo. Office tame, kedo un ajakong aron alu si bang longlok lo pusi. Tadi, itum ning arong parlo dak pen dak, ta kechedeng dun ta ning arong pik pulo mikri jang ring rang asonsi dolo. Si, mohet pu itum, ADC pen kani kanglo, je labangso, patta aphan ke verification aphan vang vangji pu ningkan isi pen patta isi ke, je laso patta longlok pen atum dak amthang chedo ma chedode ma, ba pine mane aphan long jor det ma pura verification di pulo lasi jongsi non amen kedo abang jongsi dak chedodedet ma kaprek kan pidet pute halaso patta ke cancel detji pu laso aron ta do pusi, chuniri kangtung dak rong rat aphan tame patta kelong ke methang pilo mane aphan kejor kelang pu bang klem pidet si meji. Lasi, lanchon lo kani son baki ke pula, rong asar lo, dak kejam lo, alanglitum keklem kedam pik lo, lasi anso si klem. Lalo, Forest Right Act aron pen kelong pulote, kelong nangji aron ke lapu henlo. Nelitum ke ladak Madhuram Terang arong kelong ateng si nelitum than pachini ponpo. Laso aron mai kopilo nelitum dak ke, 74 years aphrang pen dak patta ave. Bonsitame non BJP sorkar vangdet pen aphi Forest Right Act 2006 pu isi a-act nangselam pilo. Laso act ateng pensi nelitum labangso apatta abangke adon tin ta longpon laplo. Idon pen chiri 30 pensi kelong ita, non chiri 30 si idon pen itum long pi pajir ponlo. Lapen nelitum abangke labangso patta apply det pen ningkan phli, ningkan kethom ra, chiklo jon nerkep sirkep laso aphi ansi itum labangso patta longponlo. Ning isampiklo, kedopik kangtung itum kachinghon Doctor Tuliram Ronghang akehai, alangliphan tame choropik kangtung. lapente ilitum along kachinghon MLA sir, local MAC, alanglitum nangkacherap cheto pen ajok pini arni itum abangke Madhuram Terang arong arat sitame patta abang methang methang ahem arit, chotiki adim tame itum adim aklong kethirkluk adim aklong abang longponlo. La nanglitum don ko-an ma lo pini labangso patta cheron ponlong? Pini labangso patta abang nelitum abangke don 90 abang itum longponlo. Chu, bang pho aphan abangke Phuloni along CM sir kehai si pipajir ponlo. Bonta pini abangke bang 85 atum aphan abangke dak rong neli hem along abangsi MLA sir lapen local MAC, civil SDO ma'am alanglitum vang pensi daksi ron ponlo. Kelongle lapuson dolang ma? Kelongle abangke avelo, dak arong abangke longlaplo. Kelongle abangke don ta avelo. Lapente isi abangke pachinipon social media through pen pachinipon kangtung lahenlo. Non Nilip ahavar, Nihangbe pen chenglok, lapente hala kaprek kaprek arong, Nihangbe do, Khoi Hanse do, kaprek kaprek arong atum tame labangso patta abang apply etlo, non verification bomlo pusi neli birta long, latum tangdetlo pente alanglitum aphan sitame prapjin pen keron ponji pu neli birta longponlo. Lakhai 25 Nilip MAC constituency keparlo Sarthe Tokbi arong along HSLC lapen HS candidate atum aphan karcho ponpedo. Lapen bangso along kele kehai Bharat Janata Party BJP atum aphan Sarthe Tokbi pathu aklam along peman pon. Bangso ajaimek kepadopon lake Sarthe Tokbi polling station atum pensi pedoponlo. Anparta kadokave HS lapen HSLC candidate atum aphan file cover, man kedo Karbi poho pen sitame anuttin candidate atum aphan pipon pen archoponlo. Lapen ning keme pen Town Committee Chairman Vinson Ronghang ahin pensi akerap pipajirponlo. Bangso amei along kachetongdun Chokihola Town Committee Chairman Vinson Ronghang, rat sai klembang James Phangcho, Jiren Ingti, Assistant BDO Kiri Rongpi, Nilip BJP Mandal Meiphu Bapuram Teron, Chunbang Rilip Teron lapen VDC Chairman anparta ongdung kethe keding atum chetongdunsi mei sitame ardi doklong pensi pechunlo. Bangso along ongdung arat chetongdunsi mei sitame alir alon pensi mei pejutponlong pemelo. Aphi thu an esan sitame kachetong arat pen cholinsi do-an pen karcho ajaimek mesen pen pechunponlo. Kechengsi ke media bitung aphan choro parpiklo. Pini labangso program abang lason helo je nelitum Chokihola right wing along nelitum ningkan ko-an ni pen ke election pathulo budi putangte MP punon, MLA punon, MAC punon haidunde ladak. Temo sitame pini ning arong alam je non het jong MLA kele along sitame Surjya Rongphar aphan nelitum labangso PS pen pahaidun pen nelitum ning arong chipi labangso program si pini nelitum dengponlo. Laso, lasonsi pini labangso pen pachetonponsi nelitum laso PS along kedo amumar atum mate matriculation lapen HS atum aphan jitu latum kepass pen aphan nelitum latum aphan facilitation nelitum pajirpon latum aphan. Lasi sining karong pensi laso pacheton pensi nelitum laso program abang ke kedengpon ladak local committee pen chenglok nelitum chingvaisi lapen dak loma leader do-an pen nelitum chingvaisi mondol committee lapen kethe keding atum aphan nelitum hangponsi laso program pachetonponsi pini nelitum labangso program pachunponlong. Tangte pini adap abirta abang ke kangton-iklo, kadokave tame dome thakme, kurvangthu.